Helo a chroeso i bawb sy'n ymuno â ni yn ein hymgais ddiweddara yma i addoli gyda'n gilydd yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn. Welcome to you all, hoping that you're keeping well and safe and hope that you receive a blessing from this, our latest effort on social media to worship together during this period when we're unable to meet as a congregation. Gawn ni blygu ein pen i ddechrau mewn gweddi, cyn i ni fyfyrio ar eiriau o Efengyl Luc am ychydig. A brief word of prayer in Welsh to begin with, followed by English, and then we'll consider words from Luke's Gospel. Gawn ni gyd weddio, let us pray. Arglwydd pob peth, diolchwn i ti am ein bod yn gallu dod ger dy fron mewn gweddi ac addoliad. Ac er mai ti yw'r holl alluog a'r un i ryfeddu ato, eto i gyd y gallwn dy gyfarch fel ein cyfaill. Clyw ein gweddi nawr yn enw Iesu Grist. Amen. Lord of all, we thank you that we can come before you in prayer and worship. And although you are the Almighty, the wondrous one, yet we may still speak with you as a friend. Hear our prayer in Christ's name. Amen. Wel, y geiriau fyddai'n hoffi ystyried heddiw yw geiriau a welir yn yr unfed bennod ar ugain o Efengyl Luc. We're in the Gospel of Luke, chapter 21, verse 28, where we find these words. Here they are in Welsh. Pan ddechreua'r pethau hyn ddigwydd, ymunionwch a chodwch eich pennau, oherwydd y mae eich rhyddhad yn agosáu. When these things begin to happen, stand up and raise your heads, because your salvation or freedom, as it appears in some translations, is near. And those are the words, as I say, I'd like to consider for a short while today, verse 28 of the 21st chapter of the Gospel of Luke. A phan lefarodd Iesu y geiriau yma, trodd holl hanes y byd wyneb i waered mewn gwirionedd. Gallwch chi ddweud hynny am bopeth a lefarodd wrth gwrs, ond pan ddechreua'r pethau hyn ddigwydd, when these things begin to happen. A chwestiwn digon naturiol i holi ar y cychwyn fel hyn yw, wel, pa bethau? What things? And if you glance back across the chapter, and please read the chapter in your own time, the 20, 21st chapter of Luke, and see what things are meant. There's no talk of calm weather and peaceful prospects. What was that famous overture by Mendelssohn, Calm Sea and Prosperous Voyage? Na, i'r gwrthwyneb yn hollol. In fact, it's the most devastating list of crises and disasters possible. Cenedl yn codi yn erbyn cenedl, brenhinoedd yn erbyn brenhinoedd, daeargrynfeydd, earthquakes, famines, pestilence, fires, racial hatred, the whole world gone mad. Pan fydd hyn i gyd yn dechrau digwydd, meddai Iesu, when these things come to pass, these intolerably grim and harrowing things, watching the human situation deteriorating, when your own mind perhaps is confused and your own spirit near to despair, then, says Jesus, look up, codwch eich pennau, lift up your heads. Onid ydych yn teimlo bod y geiriau yma'n addas i'n dyddiau ni, ein cyfnod a'n cyflwr ni ar hyn o bryd? The Roman military forces were in mind when Jesus spoke these words, of course, but no one can think of the picture painted here, I don't think, and not feel that it's relevant now, relevant to us in the here and now. Ac mae'n mynd yn ddyfnach na'r holl arwyddion allanol, bydol hefyd. Because far more ominous than the outward physical facts are the potential inward spiritual consequences of the facts. And there's always the possibility that a whole age or generation under the pressure of terrible events may suffer a total eclipse as far as their faith is concerned. Y daliadau a'r credoau gwaelodol hynny sy'n sail i fywyd yn cael eu siglo a holl sylfaeni'r graig yn cael ei hysgwyd oddi tano. When these things begin to happen, said Jesus, but finish the sentence. Shall we say, when these things begin to happen, all hope is abandoned? Dyna beth mae'n greddf naturiol ni'n dweud falle. Ond nid felly mae Iesu'n ei ddweud, nid felly mae e'n gweld y sefyllfa. This is what Jesus says and how he finishes the sentence. When these things begin to happen, stand up and raise up your heads, because your salvation or freedom is near. A chyda'r frawddeg honno, mae'n gweddnewid ein golwg a'n canfyddiad ni o fywyd. He challenges and reverses and contradicts our all too human interpretation of the world and of our own tangled and confused experiences of life. Pan ddechreua'r pethau hyn ddigwydd, meddai Iesu, pan fo holl lwybrau bywyd yn dywyll, pan mae'n anodd i weld yr hewl o dan eich traed, y rhai hynny ysgwedodd amdanyn nhw sy'n crefu am yr hwyr ac yn griddfan am y wawr. Then, when your strength is almost gone, look up. Lift up your heads. Don't think that the immediate situation in which you find yourself is the final truth of things. I don't think for a moment that Christ's appeal to his followers to lift up their heads in desperate days was simply a piece of sentimental bravado, encouraging some kind of baseless hope. Roedd reswm dros ddweud y peth, reswm benodol iawn. There was a reason for the upward look. And he told them so in most definite and unequivocal terms, because your salvation or freedom is near. Oherwydd y mae eich rhyddhad yn agosáu. Canys y mae eich ymwared yn nesáu, meddai'r hen gyfieithiad. Mae rhyddid ar y ffordd yn Bible.net. I'm fond of J.B. Phillips's translation of this verse when he says, "Look up, hold your heads up high, for you will soon be free." Mewn geiriau eraill, pan fo pethau ar ei gwaethaf, gwell i chi fod yn fwy gwyliadwrus ac yn fwy effro, oherwydd dyna'r union adeg y daw ysbryd Duw i gyffwrdd â chi. And hasn't that insight of Jesus been verified time after time by the facts of history and experience? Think of the prophets of the Old Testament. What were the times when the greatest achievements and leaps forward in the religious and spiritual life of the nation took place? Not during the peaceful, prosperous days of Solomon in all his glory. Na, nid o gwbl, ond yn ystod dyddiau o ddilyw a distryw, o gaethiwed, newyn ac ofn. Ac ystyriwch hanes yr Eglwys Gristnogol, pryd oedd y cyfnodau mwyaf dylanwadol yr Eglwys, gwedwch? What and when have been the moments of the Christian Church's most powerful impact on the world? Not when it was in its splendor and might, when Christianity became imperialistic and the all-powerful religion of the Western world. Nid dyna pryd mae Eglwys Iesu Grist ar ei chryfaf, ond yn ystod dyddiau tywyll o erlid a gorthrwm. Calvin, Luther, Wesley, Howell Harris, Daniel Rowland, Williams, Pantycelyn, the time of the hallelujahs of revival, and what's that but freedom drawing near? Ac mae modd i weld y peth o fewn ein profiadau ni ein hunain hefyd. The person who's had all the good fortune in the world showered on him or her isn't generally the person who God finds it easiest to reach. But show me a person who's reached the point of saying, "I'm nearly beaten. I'm just about done for. I thought at one time that I could manage this life successfully. Ond nawr rwy'n sylweddoli yn union beth ydw i, llwch a llawr." Dangos person fel 'na i fi, a gallaf ddweud bod ei ryddhad yn agosáu. There we have it, the fact that time and time again in the history of the world, in the life of the church, and in the experience of the individual, the darkest and most hopeless hours have always come before a new advent and a new infusion of the Spirit of God. Does dim amheuaeth am hynny. Ond tybed gallwn ni gynnig eglurhad neu reswm dros hynny? Sooner or later we have to face the uncomfortable truth that the greatest barrier to the creation of a new world, to the revitalizing of a dynamic church, to the growing of a Christ-like character within is just our stubborn trust in ourselves. Dyna'r peth olaf mae hyd yn oed y person mwyaf crefyddol yn fodlon ildio iddo. Ond mae'n rhaid i ni wneud felly, neu fyddwn yn chwilio ac yn chwilio o hyd am y perl gwerthfawr hwnnw y soniodd Iesu amdano, sef teyrnas Dduw yn y galon. And what we so tragically fail to realize is that by that instinctive trust in our own virtues and achievements, we're automatically excluding ourselves from the very blessing we hope to receive. Nid felly mae ryddhad yn agosáu. The sacrifices to God are not an array of great achievements on our part. The sacrifices to God are a broken spirit and a contrite heart. Then, and only then, can you really look up, for your salvation will be coming over the horizon, but not before. Beth mae Charles Wesley yn dweud yn un o'i emynau cyfarwydd? "A humble, lowly, contrite heart, believing true and clean, which neither life nor death can part from him that dwells within." Mae'n rhaid i chi weithio deimlo holl seiliau bywyd yn ysgwyd oddi tanoch, cyn eich bod yn gallu canu fel yna, "Craig yr oesoedd". Fel yr hen emyn yn Gymraeg, "Craig yr oesoedd, y ddeil pryd hynny yn y dyfroedd, yn y tân." So when these things come to pass, these desolating things, when you've looked into the horrible abyss of doubt and despair, look up and lift up your heads, codwch eich pennau, oherwydd y mae eich ryddhad yn agosáu. Stand up, raise your heads, because your freedom is near. Er gogoniant i'w enw. Amen.